Tipos de personas cuando ven un perro. El miedoso. ¡Mierda! ¡Un perro! El cariñoso. ¿Quién es la pena más bonita en el mundo que ella? Claro que sí, ella, claro que sí, qué linda. El que no le importa. Bro, ¿ya le diste de comer a tu perro? ¿Qué perro si yo no tengo perro? ¿Cómo que no tenés perro? ¿Y ese quién es? Ese de la calle. El que lo cuida. Mi amor, recuerda que tú no puedes salir embarazada porque esta familia acá es cristiana y si mami te ve te va a botar con todos tus cachorritos y yo no quiero eso, mi amor.